Nyob zoo tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no yog lub 6 hli ntuj tim 13 xyoo 2025, ncaj rau hnub vas xuj los yog hnub Friday uas teb chaws Israel lawv qhuab teb chaws Iran. Mas li ntawd, teb chaws Israel thiab teb chaws Iran nkawd koj tsov rog pib lawm na. Mas ntawd kuv coj peb los mus taug qab kom meej tseeb hais tias ua li ne qhov xwm txheej uas teb chaws Israel tau qhuab teb chaws Iran nyob rau tag kis no thaum yav sawv ntxov ntawd ho muaj kev puas tsuaj ntau npaum li cas rau teb chaws Iran nyob rau qhov xwm txheej uas teb chaws Israel lawv qhuab teb chaws Iran zaum no. Mas ntawd peb los sib cog mloog thiab taug qab txog cov xov lus ntsiab lus meej tseeb ntawm kev sib ntaus sib tua zaum no nyob rau hauv teb chaws Iran raws li qhov kuv tshawb nrhiav tau na. Mas ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, yog peb muab xav hais tias lub 6 hli ntuj tim 13 xyoo 2025 ncaj rau hnub Friday los yog hnub vas xuj, raws li teb chaws Amelikas lawv cov kev ntseeg los yog cov ntseeg kev cai Vajtswv, lawv kuj ntseeg tau tias hnub tim 13 yog ib lub caij nyoog tsis zoo. Ho peb Hmoob los lawv hais tias ib tsug 13 hnub los yeej tsis zoo thiab. Tab sis teb chaws Israel ho xaiv kiag lub caij nyoog tim 13 los mus qhuab teb chaws Iran, xa ib co kev phem kev tsis zoo rau teb chaws Iran, rhuav tshem teb chaws Iran sab tiag tiag nyob rau qhov xwm txheej zaum no uas teb chaws Israel lawv qhuab teb chaws Iran. Ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, yog peb muab saib raws li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no, teb chaws Iran no yeej muaj kev tiv thaiv teb chaws Iran zoo tiag tiag, uas muaj cov phom tiv thaiv nruab ntug S-300, S-400 uas yuav sab teb chaws Russia tuaj, thiab nrog rau teb chaws Iran tej phom tiv thaiv nruab ntug yeej yog tias zoo txaus nrog rau tej radar uas teb chaws Iran no yeej tau los mus khav hawv qawm hais tias teb chaws Iran tej phom tiv thaiv nruab ntug thiab tej radar tej no zoo heev li lawm. Yog li ntawd teb chaws Iran thiaj li muaj kev tso siab hais tias teb chaws Israel no tuaj los teb chaws Iran yeej yuav muaj rab peev xwm qhuab tau teb chaws Israel thiab tiv thaiv tau teb chaws Iran lub teb lub chaw. Tab sis txhua yam ntxeev ua qab teg ua qaum tes, qaum tes ua qab teg tag nyob rau tag kis no thaum yav sawv ntxov li 3 teev yav kaj ntug ntawd uas teb chaws Israel lawv tsom lub caij lub nyoog phem niaj los yog phem caij nyoog qhuab teb chaws Iran rau teb chaws Iran nyob rau tag kis no thaum yav sawv ntxov thaum 3 teev ntawd. Mas ntawd kev uas teb chaws Israel qhuab teb chaws Iran zaum no yog ib qho kev puas tsuaj loj tiag tiag rau teb chaws Iran. Tshwj xeeb tshaj plaws yog teb chaws Iran cov thawj tub rog tseem ceeb ntawm teb chaws Iran uas nrog nraim yawg thawj txiv muam txiv dab hwj txiv dawb Khamenei ua ke nraim li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no, uas cov uas tau sawv nraim los nrog yawg thawj txiv muam txiv dab hwj txiv dawb Khamenei ua ke no ces yog tib co thawj tub rog tseem ceeb. Tab sis cov no ces suab kaum lawm, yuav luag du lug li na. Cov thawj neeg tseem tseem ceeb ces xub no ces tsis seem ib tug hlo. Kuv qhia rau peb paub li no, ib pliag kuv mam los tham ntxiv rau peb tias yog leej twg thiab leej twg. Ho qhov no tod ces kuv ho coj peb los mus tham txog cov tseeb tsam chaw uas teb chaws Israel lawv qhuab ua ntej. Raws li sab ntawm teb chaws Israel lawv tau los tshaj tawm tias cov tseeb tsam chaw uas teb chaws Israel lawv qhuab teb chaws Iran zaum no nyob rau hauv teb chaws Iran yuav muaj tag nrho yog tshaj li 300 tseeb tsam chaw uas teb chaws Israel lawv qhuab nyob rau tag kis no thaum yav sawv ntxov. Qaib qua thawj tsig no mas yog 3 moos los yog 3 teev sawv ntxov ces tej laus tias qaib qua thawj tsig, yuav npaj sawv los mus ua tshais yuav mus ua teb, ho cov nkees nkees ces tseem pw tsis tau xav sawv. Mas ntawd raws li qhov peb pom nyob rau no ces yog ncua kev deb uas teb chaws Israel lawv tau ya ntawm teb chaws Israel tuaj mus tawm tsam teb chaws Iran nyob rau kob tsov rog no uas ncua kev deb txog li 1500 kilomev deb li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no kuj yog tias deb kawg nkaus li na. Tsis tas ntxiv los raws li cov liab uas peb pom nyob rau no ces liab pes vog no ces yog cov tsheej tsam chaw uas teb chaws Israel lawv tawm tsam tshaj li 300 tsheej tsam chaw nyob rau hauv teb chaws Iran li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no. Xws li cov tsheej tsam chaw no yog tib cov tsheej tsam chaw tseem tseem ceeb ntawm teb chaws Iran lawv cov tub rog lawv cov tsheej tsam chaw xwb, xws li tej chaw ua mos txwv riam phom lauj, tej chaw cia mos txwv riam phom lauj, tej chaw yeej tub rog lauj, los yog tej chaw tsim cov nuclear nyob rau hauv no lauj, uas raug teb chaws Iran lawv qhuab ua ntu zus nrog rau tej qhov qab av rau mos txwv riam phom los tej zaum mag tib si nyob rau zaum no na. Tsis tas ntawd los teb chaws Iran lawv qhov chaw ua nuclear nyob rau hauv tsheej tsam chaw hauv lub nroog Natanz no los kuj yog raug teb chaws Israel lawv qhuab xa ua nws pa nco dub nciab li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no. Mas ntawd raws li qhov peb pom nyob rau no yog nyob rau tsheej tsam chaw ntawm qhov chaw ua nuclear nyob rau hauv tsheej tsam chaw hauv lub nroog Natanz uas raug teb chaws Israel lawv muab qhuab nyob rau tag kis no. Raws li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no uas cov lawv khij liab liab no ces yog cov tsheej tsam chaw uas teb chaws Israel lawv qhuab teb chaws Iran qhov chaw ua nuclear nyob rau hauv lub nroog Natanz li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no, hais tias muaj kev puas tsuaj loj kawg nkaus li thiab hais txog qhov xwm txheej uas teb chaws Israel lawv qhuab teb chaws Iran lawv qhov chaw ua foob pob cuj luaj nuclear nyob rau hauv lub nroog Natanz no. Tsis tas li ntawd los nyob rau tseeb tsam chaw ntawm lub nroog Zagros los kuj yog ib tseeb tsam chaw uas teb chaws Israel lawv qhuab thiab xa ua nws pa mas ncho dub nciab txij ntuj li no. Yog ib tseeb tsam chaw uas muaj cov roob siab uas teb chaws Iran lawv muab lawv cov mos txwv riam phom cub loj loj tej no coj mus zais nkaum nyob rau hauv cov qhov qab av nyob rau ntawm cov roob siab nyob rau hauv lub nroog Zagros. Kuj yog tias raug teb chaws Israel lawv muab qhuab xa ua nws pa mas ncho dub nciab nciab rau tus txiv qhov chaw li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no tib yam nkaus thiab. Tsis tas ntawd los qhov uas peb tseem pom ncho pa dub nciab thiab nrog rau tseem muaj kev kub kub hnyiab no yog ib qhov chaw ua nuclear ntawm teb chaws Iran nyob rau hauv lub nroog Tabriz uas peb pom nyob rau no uas raug teb chaws Israel lawv qhuab nyob rau tag kis no tib yam nkaus na. Mas ntawm raws li qhov peb pom ua noog yaj yaj no ces yog qhov chaw ua nuclear ntawm teb chaws Iran ntag uas raug teb chaws Israel lawv qhuab nyob rau tag kis no thaum yav sawv ntxov no na. Mas ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, yog peb muab saib li no xwb mas ua ntau tseeb tsam chaw nyob rau hauv teb chaws Iran no, nyob thoob plaws li ntawm lub tuam ceeb nroog Tehran los yeej yog tias raug teb chaws Israel lawv qhuab hnyav tas tas na. Vim ntawd yog hais tias peb muab saib li no xwb ces cov chaw tseem ceeb tub rog sab ntawm teb chaws Iran uas nyob rau hauv teb chaws Iran no ces tsis hais tej chaw rau mos txwv riam phom lauj, tej chaw yeej tub rog lauj, tej chaw tua mos txwv cuj luaj lauj, nrog rau tej chaw ua nuclear lauj, txhij toob puas yam na yom, ntshe raug teb chaws Israel muab tua puas tsuaj tas li thiab lauj. Li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no, yog peb muab xav hais tias tshaj li 300 tseeb tsam chaw nyob thoob plaws teb chaws Iran no uas yog cov chaw tseem ceeb xwb ces yeej raug teb chaws Israel lawv qhuab zaum no tag no ces kuj yog ib qho kev phom sij los yog puas tsuaj loj kawg nkaus rau teb chaws Iran na. Tab sis txawm li cas los xij os, teb chaws Israel yuav tua tsis tau tag nrho thiab vim rau qhov tias teb chaws Iran no loj thiab dav dhau lawm thiab no na. Tab sis txawm li cas los xij, tej chaw no muaj kev puas tsuaj tas los tseem yuav tsim kho tau tom qab ntxiv thiab. Tab sis cov thawj tub rog ntawm yawg thawj txiv muam txiv dab hwj txiv dawb Khamenei uas peb pom nyob rau ntawm no yog cov uas tau tag sim neej lawm. Uas yawg thawj txiv muam txiv dab hwj txiv dawb Khamenei no yuav tsis muaj hnub tsa tau lawv rov qab los, zoo ib yam li lawv cov chaw tub rog los yog tej chaw tsim cuab yeej ua tsov ua rog los tej chaw tsim nuclear no, teb chaws Iran tseem yuav rov qab kho tau tsim tau rau yav tom ntej. Tab sis teb chaws Iran cov thawj tub rog uas peb pom nyob rau no uas nrog yawg thawj txiv muam txiv dab hwj txiv dawb Khamenei no noj siav noj nyoog thaum lawv pib ntxeev teb chaws nyob rau hauv teb chaws Iran los txog rau niaj hnub niam no, cov no yog cov sib puag xwb pw nrog yawg thawj txiv muam txiv dab hwj txiv dawb no ua ke nraim los txog rau niaj hnub niam no es raug teb chaws Israel lawv muab qhuab ntog tag no ces tsis muaj hnub uas yuav tsa tau los li lawm na. Raws li cov thawj tub rog tseem ceeb uas peb pom nyob rau ntawm qab no na, uas raug teb chaws Israel lawv muab qhuab ntog tag na, tsuas tshuav tus uas no lub pom ntsej muag loj loj es coj tsom iav es nyob rau ntawm sab xwb pwg ntawm yawg thawj fwm tsav Netanyahu no, yawg no thiaj tseem muaj txoj sia nyob xwb na. Yawg no kuj yog ib tug thawj tub rog uas tseem ceeb, uas nws kuj yog ib tug tub sab laj rau ntawm yawg hwj txiv dawb Khamenei uas muaj lub npe hu tias Ali Shah Khamenei. Nws kuj tuav no nyob rau sab uas sab xyuas nyob rau sab nruab ntug xws li tej dav hlau tua rog thiab no tias lawv kuj qhuab tab sis nws kuj yog tus muaj hmoo thiab nws kuj tsis tau tag sim neej, ho dhau li lwm tus ces ntog tag. Tsis tas li ntawd los raws li ob tug peb pom nyob rau ntawm no ces yog yawg hwj txiv dawb thawj txiv muam txiv dab, nws ob tug thawj tub rog tseem ceeb uas kuj yog tias raug yawg hlob Donald Trump los yog ncaj rau thaum lub caij nyoog uas yawg hlob Donald Trump ua nom ua tswv es raug xa mus cuag poj cuag yawm tas na yom. Raws li thawj tug uas raug xa mus cuag poj cuag yawm ces yog yawg uas nyob rau nram qab ntawm yawg thawj txiv muam txiv dab hwj txiv dawb Khamenei no nws nraub qaum no, uas yog yawg thawj tub rog uas muaj lub npe hu tias Qasem Soleimani, kuj yog raws yawg hlob Donald Trump lub caj pab pawg nom tswv muab nws qhuab ntog los yog xa mus cuag poj cuag yawm nyob rau thaum lub ib hlis ntuj xyoo 2020 ntawd nyob rau hauv lub tuam ceeb nroog Baghdad teb chaws Iraq na yom. Ho nyob rau zaum no los tib yam nkaus thiab, kuj ncaj nkaus li yawg hlob Donald Trump rov qab tig los ua nom ua tswv. Yawg thawj txiv muam txiv dab hwj txiv dawb Khamenei, nws tus thawj tub rog tseem ceeb uas sawv los hloov yawg thawj tub rog uas teb chaws Amelikas lawv muab qhuab ntog ua ntej ntawd, yog yawg Qasem Soleimani na, uas yog yawg tam sim no uas ua tus thawj tswj tub rog no ces muaj lub npe hu hais tias Hassan Salami yom. Kuj yog los mus tuav dej num thiab ua txiv khev kawg nkaus. Nyob rau zaum no teb chaws Israel lawv kuj muab nws qhuab ua nws lawv kiag yawg thawj tub rog ntawd qab mus cuag pog cuag yawm lawm thiab ces ob yawg thawj tub rog tseem ceeb no uas raug qhuab ntog tag no ces nyob ncaj nkaus yawg hlob Donald Trump lub zim txwv ua nom ua tswv nyob rau teb chaws Amelikas thiab. Tsis tas ntawd los raws li tus peb pom nyob rau no kuj yog ib tug thawj tub rog tseem ceeb ntawm yawg hwj txwv dawb thiab, uas kuj yog hais tias nyob rau ntawm lub tsev uas teb chaws Israel lawv qhuab nyob rau tag kis no thaum yav sawv ntxov thiab, uas yawg thawj tub rog no muaj lub npe hu tias thawj tub rog Mohammed Bagheri no yom. Mas ntawd tom qab no ces xov kuj tau los tso tawm li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau ntawm no hais tias nws thiab nws tus tub nkawd ob leeg tau tag sim neej ua tib ke nyob rau hauv lub tsev uas nyob rau tag kis no teb chaws Israel lawv qhuab thiab no na. Ces txhais tau tias yawg thiab yawg tus tub ces nkawd ob leeg ces raug teb chaws Israel lawv muab xa mus cuag poj cuag yawm, lawv ob yawg thawj tub rog peb muab tham ua ntej no qab mus lawm thiab. Tsis tas ntawd los raws li tus peb pom nyob rau no kuj yog ib tug thawj tub rog tseem ceeb ntawm yawg thawj txiv mus txiv dab hwj txwv dawb Khamenei no thiab, uas nws kuj yog ib tug thawj tub rog saib xyuas nyob rau sab nruab ntug no, nws yog tus tswj kiag cov tub rog nyob rau sab nruab ntug, uas nws muaj lub npe hu hais tias thawj tub rog Ahmed Ali Haji Zadeh no yom. Kuj yog raug teb chaws Israel lawv muab qhuab ua nws nkoj hlo lawm thiab. Tsis tas ntawd los raws li tus peb pom nyob rau no kuj yog yawg hwj txwv dawb ib tug thawj tub rog uas yeej yog tias khoom kawg thiab na, uas nws muaj lub npe hu tias thawj tub rog Ismail Qaani no yom. Tej zaum nej hnov lub npe no tej zaum nej nco qab tau, kuv twb muab tham ib zaug nyob rau tsaib no los yog li cas, uas raws qhov xwm txheej uas teb chaws Israel los yog thawj vam tsav Netanyahu twb muab nws qhuab ib teg nyob rau hauv teb chaws Syria, yeej yog tias twb hnov xov tias nws tuag no sav, ua cas nws ho tseem rov qab tshwm los thiab no. Mas yog ntawd zaum ob no ces pais npaum mas li peb Hmoob laus hais na, zaum no ces thawj vam tsav Netanyahu muab nws xa tau mus cuag poj cuag yawm tiag tiag lawm. Tsis tas ntawd los yawg no kuj yog ib yawg doctor tseem ceeb ntawm yawg hwj txwv dawb thiab, uas nws muaj lub npe hu tias Mohammed Mahdi Tarachi. Nws kuj yog ib tug doctor los yog ib tug tub txawj tub ntse sab los mus tshawb fawb hais txog cov kev los mus tsim cov nuclear nyob rau hauv teb chaws Iran no, uas nws kuj yog ib tug doctor los yog doctor tseem ceeb uas xub no raug teb chaws Israel los muab doctor ua nws daj li puag qab tsuas daj lawm, muab nws xa kiag mus cuag poj cuag yawm lawm thiab no na. Tsis tas li ntawd los tus peb pom nyob rau no thiaj yog ib tug uas tias muaj hmoo na yom, kuj yog tias dim ntawm qhov xwm txheej uas teb chaws Israel lawv qhuab zaum no thiab, uas nws tseem muaj txoj sia nyob no raws li xov xwm tau los nthuav tawm. Tej zaum ntshe nws muaj zoo pob zeb loos phaub kaus npua foob los yog phab leb lais vauj los yog li cas thiab es nws thiaj li dim thiab na. Xws li nws kuj yog ib tug thawj tub rog tuav nyob rau sab uas tsim cov nuclear nyob rau hauv teb chaws Iran no, thiab tsis tas li ntawd los nws kuj yog ib tug uas ua li num ze los yog tseem ceeb ib tug tub sab laj ntawm yawg thawj txiv muam txiv dab hwj txwv dawb Khamenei thiab, uas nws muaj lub npe hu tias Ali Shamkhani. Mas ntawm raws li qhov peb pom thiab tham no xwb ces kuj yog ib qho xov tias zaum no uas teb chaws Israel no qhuab teb chaws Iran no ces yeej yog tias hu qhuab tau teb chaws Iran cov thawj tub rog tau tag sim neej coob leej ntau tus kawg nkaus thiab tshuav tseg tau teb chaws Iran tej chaw cuab yeej ua tsov rog thiab nuclear ntau kawg nkaus nyob rau hauv teb chaws Iran no na. Mas ntawd peb mam soj ntsuam seb ua li ne puas tseem yuav tshuav ntxiv thiab los yog tag li cov uas teb chaws Israel lawv qhuab zaum no xwb. Tsis tas xwb los hais txog qhov xwm txheej zaum no uas teb chaws Israel lawv qhuab teb chaws Iran no, teb chaws Israel lawv yeej tau ceeb toom rau yawg hlob Donald Trump los yog teb chaws Amelikas paub thiab. Tsis tas ntawd xwb los teb chaws Israel lawv yeej tau ceeb toom rau teb chaws Germany, lawv tau paub tau hnov tib yam nkaus thiab. Ho dhau li los tej zaum teb chaws Israel lawv los yeej tau ceeb toom rau teb chaws Fab Kis thiab nrog rau cov teb chaws ntau lub nyob rau cov teb chaws phooj ywg nyob rau sab Europe no tau paub tau hnov tag lawm thiab los kuj paub tsis tau thiab. Tham dhau li kev tham tawm los ntawm yawg thawj vam tsav Macron los nws kuj tau tawm los tham tawm nyob rau hnub no hais tias nws txhawb nqa teb chaws Israel hais txog kev uas lawv tiv thaiv lawv tus kheej no. Ces qhov no txhais tau tias teb chaws Fab Kis yeej txhawb nqa teb chaws Israel zaum no uas teb chaws Israel no tau tua teb chaws Iran thiab no. Tsis tas ntawd xwb los nyob rau hnub no teb chaws Jordan kuj tau los tshaj tawm hais tias lawv kuj tau txais tau teb chaws Iran ib co mos txwv cuj luam uas tua ya hla teb chaws Jordan, ces teb chaws Jordan thiaj li tau muab txais poob no na. Vim rau qhov tias teb chaws Jordan lawv muaj cai los tiv thaiv lawv lub teb lub chaw thiab cov mos txwv cuj luam ya tuaj ces kuj tsis paub tias yuav mus raug qhov twg ces lawv yuav tsum tau muab txais kom poob na. Ces qhov no ntshe yuav yog ib qho ua rau teb chaws Iran no yeej tias kub taub hau kawg nkaus rau teb chaws Jordan qhov uas pab teb chaws Israel no txais teb chaws Iran cov mos txwv cuj luam poob zaum no thiab na. Tsis tas ntawd los nyob rau hnub no Yog hlob Donald Trump kuj tau tawm los mus tham tawm ib sob lus li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no, ces yog tias txaus teb chaws Iran npuab kawg nkaus. Raws li yog hlob Donald Trump sob lus no, nws hais tias tsim nyog teb chaws Iran yuav ua li teb chaws Amelikas hais, ho tsis li ntawd ces teb chaws Iran yuav tsis tshuav ib yam dab tsi lawm. Thiab tsis tas ntawd los nws hais ntxiv tias yog tom ntej no rov qab qhuab teb chaws Iran thiab ces teb chaws Iran tseem yuav muaj kev puas tsuaj puas ntsoog loj tshaj qhov no thiab no na. Ces qhov no txhais tau tias thawj nplua uas teb chaws Israel lawv qhuab teb chaws Iran no, ces teb chaws Israel twb muab teb chaws Iran cov phom tiv thaiv nruab ntug X-300, X-400 nrog rau teb chaws Iran tej phom tiv thaiv nruab ntug tej le daj no tua puas tsuaj tas lawm, ces tsis muaj ib qho dab tsi yuav los mus tiv thaiv tau lawm. Ces yog teb chaws Iran tseem tsis ua li teb chaws Amelikas hais, es teb chaws Iran tseem tawm tsam teb chaws Israel, es teb chaws Israel rov qab tig tuaj tawm tsam teb chaws Iran zaum ob los yog zaum peb ntxiv thiab ces ntshe teb chaws Iran yuav muaj kev puas tsuaj tag li no na. Tsis tas ntawd los yog hlob Donald Trump kuj tau tawm los sau ib sob lus li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no, hais tias teb chaws Amelikas tseem qhib qhov rooj lug txais tos kev yuav los mus nrog teb chaws Iran sib tham, hais txog qhov xwm txheej ntawm teb chaws Iran lub hom phiaj yuav tsim cov foob pob cub lug nuclear nyob rau hauv teb chaws Iran no, uas teb chaws Amelikas yeej tsim kawg qhov rooj rau teb chaws Iran, hais txog kev yuav los mus txwv txiav tsis pub teb chaws Iran no kom rais los ua lub teb chaws vam meej nyob rau sab hnub tuaj nruab nrab teb no. Teb chaws Amelikas yeej qhib qhov rooj lug rau teb chaws Iran, hais txog kev yuav los mus nrhiav kev vam meej rau teb chaws Iran. Tab sis ib qho uas teb chaws Amelikas tsis pub teb chaws Iran ua ces yog qhov tias tsis pub teb chaws Iran muaj cov foob pob cub lug nuclear xwb. Ces seb teb chaws Iran ho yuav hais li cas thiab na, seb puas yuav kam ua li teb chaws Amelikas hais los yog tseem yuav tawv qhawv es tseem yuav tau hau ntsoov yuav los tsim cov foob pob cub lug nuclear es tseem yuav muaj teeb meem ua rau yus lub teb chaws puas tas los kav liam li ntag no, cia seb zoo li cas nawb. Tsis tas li ntawd lawm, nyob rau hnub no teb chaws Iran tus thawj vwm tsav nws kuj tau tawm los mus tham tawm sob lus li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau ntawm no, hais tias qhov uas haiv neeg Sunni los yog teb chaws Israel lawv tau ua kev yuam kev loj zaum no yuav yog ib qho ua rau lawv tus kheej no khuv xim heev li, vim rau qhov hais tias zaum no teb chaws Iran yuav ua kom teb chaws Israel no ciaj ua tshauv no. Ntawd peb mam saib seb ua li ne teb chaws Iran yuav ua kom teb chaws Israel ciaj ua tshauv zaum no ho yog li cas, los yog xyov yog yus yuav ciaj ua tshauv los xyov yog luag yuav ciaj ua tshauv li. Tsis tas ntawd los raws li qhov peb pom nyob rau no kuj yog xov xwm tau los tso tawm hais tias tam sim no teb chaws Iran lawv tab tom tua lawv cov drone ntsa hes xus tuag tuaj mus rau teb chaws Israel ntau kawg nkaus li lawm no na. Tej zaum tsis ntev no xwb ces twb yuav txog teb chaws Israel, ces tom qab ntawd ces teb chaws Iran lawv mam li tua lawv cov mos txwv cuj luaj uas teb chaws Iran lawv tau hais tias lawv yuav tua txog txhiab txhiab lub tuaj mus rau hauv teb chaws Israel kom teb chaws Israel no ciaj ua tshauv kiag zaum no no na. Yog ntawd peb mam li soj ntsuam, muaj ceem tas tas li zaum no. Teb chaws Israel qhuab teb chaws Iran tes ces zaum no teb chaws Iran qhuab teb chaws Israel ces ho yuav zoo li cas na. Tsis tas xwb los raws li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no, kuj yog teb chaws Israel lawv lub tshav dav hlau loj uas yog lub tshav dav hlau Npees Kus Lias nyob rau hauv lub tuam ceeb nroog Tel Aviv. Mas ntawd raws li qhov peb pom nyob rau no ces lub tshav dav hlau no ces yeej yog tias tsis muaj ib lub dav hlau nyob rau hauv no li, qhuav khawb na, tsis hais dav hlau thauj pej xeem vos los yog dav hlau thauj tub rog, tsis muaj ib lub nyob rau hauv no. Thiab tsis tas li ntawd los teb chaws Israel lawv yeej npaj zoo zoo tos lawm. Qhov xwm txheej zaum no uas teb chaws Israel lawv tau qhuab teb chaws Iran, hais tias teb chaws Israel lawv tau ua li cas tom qab thaum teb chaws Israel no qhuab teb chaws Iran tag. Mas ntawd tam sim no los thawj vwm tsav Netanyahu lawv yeej yog hais tias tsis nyob hauv teb chaws Israel thiab, yeej yog tias caij nws lub dav hlau thawj vwm tsav tawm mus rau sab nruab ntug lawm, tsis paub tias mus rau qhov twg lawm. Tsis tas ntawd xwb los nws cov thawj tub rog tseem ceeb los yeej tias nrhiav chaw nkaum thiab nraim tag lawm. Tsis tas ntawd los raws li xov tau tso tawm ntxiv mus hais tias ua ntej teb chaws Israel yuav tawm tsam teb chaws Iran zaum no, teb chaws Israel lawv yeej tau tso lawv cov pab pawg tub rog muaj peev xwm uas yog cov tub rog qab rooj pab pawg Mossad ntxig nkag mus ua dej num nyob rau hauv teb chaws Iran lawv lub plawv nroog tag lawm, ua ntej teb chaws Israel lawv yuav tua teb chaws Iran zaum no no na. Vim ntawd qhov no txhais tau tias ua ntej teb chaws Israel lawv yuav tua teb chaws Iran zaum no nyob rau kob tsov rog no, ces teb chaws Israel lawv yeej tau tso lawv cov tub rog muaj peev xwm uas ua dej num qab rooj uas yog ib pab pawg tub rog uas muaj peev xwm tshaj lij thiab ntse tshaj plaws nyob rau ntiaj teb no thiab txaus ntshai tshaj plaws nkag mus ua txoj dej num qab rooj nyob rau hauv teb chaws Iran, rhuav tshem teb chaws Iran tej phom tiv thaiv nruab ntug los tej le daj los, los yog soj ntsuam seb teb chaws Iran cov thawj tub rog nyob rau qhov twg rau qhov twg thiab cov chaw yeej tub rog nyob qhov twg tag nrho, thiab teb chaws Iran cov thawj neeg tseem ceeb nyob rau qhov twg tag nrho ces teb chaws Israel lawv mam qhuab tib teg muaj zuj ua tib teg xwb ces ua kom teb chaws Iran no ces ciaj ua tshauv los yog khaub hlab kiag zaum no ntag no. Ces txhua yam ces yeej mus raws nkaus li sab ntawm cov pab pawg tub rog Mossad lawv tau nkag tuaj mus ua dej num zaum no nyob rau hauv teb chaws Iran. thiaj li ua rau teb chaws Israel muaj rab peev xwm rhuav tshem txov tau teb chaws Iran cov thawj tub rog coob leej ntau tus tau tag sim neej ua tib ke. Yam uas teb chaws Iran no yeej tsis nco qab faj seeb txog thiab rhuav tshem tau teb chaws Iran tej phom tiv thaiv nruab ntug tej radar los nrog rau tej chaw rau mos txwv riam phom thiab tej chaw ua nuclear no puas tsuaj tag zaum no. Yeej yog tias teb chaws Israel cov pab pawg tub rog Mossad ua dej num qab rooj no yeej yog tias lawv yog ib co tub rog yeej tias tshaj li thiab ntse dua ntais leej twg thiab thiaj li muaj rab peev xwm ua tau tej dej num zoo npaum li no rau lawv lub teb lub chaw Israel na. Yog tsis npaum no tiag mas lawv yeej tsis muaj rab peev xwm txeem nkag tau tuaj mus rau hauv teb chaws Iran es tuaj ua tau cov dej num zoo npaum no es txov tau teb chaws Iran cov thawj tub rog tseem ceeb tau tag sim neej coob npaum no thiab na. Ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, zaum no teb chaws Iran raug teb chaws Israel qhuab lawm tiag. Peb mam li soj ntsuam seb ua li ne teb chaws Russia thiab teb chaws Suav ho yuav ua li cas, los yog yuav muaj kev txhawb nqa li cas rau teb chaws Iran na. Vim rau qhov tias teb chaws Suav thiab teb chaws Russia nkawd yog ob tug uas muaj them nkag kab nyob rau tom qab npuj tshiag rau ntsuav rau teb chaws Iran, ces thiaj li ua rau teb chaws Iran no tsis kam ua li teb chaws Amelikas hais los yog pom zoo nrog rau teb chaws Amelikas lub hom phiaj, thiaj li muaj kev sib tham zauv tas zauv thiab zauv tas zauv tuaj, los yeej tias tham tsis muaj chaw xaus, tham tsis muaj ib txoj hau kev tawm. Hais txog kev yuav muaj kev tham kom haum xeeb es los mus tham tau qhov teeb meem no tias na, yeej vim yog muaj teb chaws Russia thiab teb chaws Suav yog ob tug txhawb nqa qaum nyob tom qab. Mas yog ntawd zaum no teb chaws Iran raug teb chaws Israel qhuab lawm, ua li peb mam soj ntsuam seb teb chaws Suav thiab teb chaws Russia nkawd ho yuav muaj kev pab cuam li cas rau teb chaws Iran, los yog tseem muab tswv yim li cas rau teb chaws Iran thiab qhov uas yuav los cov nyom teb chaws Amelikas thiab yuav tawm tsam nrog rau teb chaws Israel. Vim rau qhov tias tam sim no li yawg hlob Donald Trump hais, yog teb chaws Iran tseem ua ntxiv ces tom ntej no ces teb chaws Iran tsis tshuav dab tsi no ces txhais tau tias yog tseem cia teb chaws Israel los yog teb chaws Amelikas qhuab ib zaug ntxiv thiab ces teb chaws Iran ces rov qab ua li teb chaws poob cev qhev mus li 20 30 xyoo yav puag thaum ub xwb seb yuav zoo cas na. Es hnub no kuv coj koj thiab kuv peb sawv daws sib cog mloog thiab taug qab xov me ntsis me ntsis los xaus li no xwb, peb mam soj ntsuam rau kaj ntug tag kis rau yav tom ntej thiab seb ua li ne kev uas teb chaws Iran tawm tsam teb chaws Israel rov qab no ho yuav ua rau teb chaws Israel no muaj kev puas tsuaj loj npaum li cas kuv muab coj tham rau koj thiab kuv peb sawv daws tau paub tau mloog ntxiv. Ho tsis li lawm seb ua li ne teb chaws Israel ho yuav tawm tsam teb chaws Iran ntxiv li cas no ces mam muab coj tham rau peb sawv daws tau hnov ntxiv thiab. Es nyob zoo nej txhua leej txhua tus na.